بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñanse alhamdulillah, alhamdulillah. Cimino nci baka ngon ko hakkite zanun fomani aw jugu kunane ka ngon na nya, ngon na babe, ngon na win na koyo, aw ngon na nya ka gon na win na koyo ngandu ko ba saswani kono mersa iriyo madanse ngon na forto waranka ka abaran ba masamma nga ya gonun se ka ba hin ka tem masamma nya nan babe nan kai se nya nyaade nan kai nan wi nan koyo ya gono nya bene don do maka nola karika a dem bai hin no tengase kimin nga nan hai amman kai ya nan guna nga ya nan hai de ya nga ngasi akama kai di jere au amogo kai di jere zinyadi de ya nga nga jisika dem bai hin no tengase ihen no di kulumo ga tenga nyase sadin na sai nungun ko te ngongon na forto waran ka ko ban masamman wai nan koyisi nan nya nan kai mersa mitin bate hay ka ji shi shari'a kuna hay ka shari'a kan ka ba hay ka himan na boro nyaji ka so mu kan haidi karu kanam kai sai nyaadi ma forto gu kaydi ka ti mo bu hen no tasedi kaydi ma forto gu nkoyo nan wi man no forto wi atama dingono ko teya dingono ko teya teli ko ba ti am kayo hene nkona bor fo sogo na hakinga marani mene sawawo bango ngadi teno nga we biringe kadiya kangu nyano ngun kaino subanna berka kuna sawawo ngono ko ngadi tenga nyaadi ka ngono ko ngoyono forto gugu nan kai forto gugu ko ngoyono forto we subel kanguna mati se masulu ay ka erike soka kawana domin kimi ne yo kuna na waitin gunu eliyo bongo don bar haikari gunu tere ko sammari wese ko sammari nyayo se ko sammari babi se mana akari na haikan samman wese nya nan babi mogo na biyu ndemo bi kan samman se ahin kate momman babe mobi hin ahin kate babe mobi don we bor cere gon na wuce tere din da kama haikan samman wai nan koyo sai din na da kari adiya mo kan nan wai nan koyo bisa ninga de ya ambara siri mo gun no forto wi ko gun nyaadi pongo ka ki mo tenkese ma no forto wi ati nana no kuli ago na hajaga ni nya hati cere ngana agono mai hen no tase ngandiya ka lalle ngaya na aguna amai hen no kurtase hay bogu wa tense sadini ni bongo kamme mo kunya bongo do de hay na go samman se de mba ma hin ka tonton kasam ma sa mane aguka hay ba samma se atayi ni bongo gon ko damna atama de nyaadi bongo akaguna aga lalle mbanga ngam banke hay ka himadin tena deri kpe be ba de abara ya zaka mungunna ta ka to foto wai takin ayin ka tamma sammanya sai foto waranka in kai foto wai takin ayin ka tamma sammanya sai foto wai in kai dibo mo sai foto wai in koyo nan wai ma foto waranka samman ngai sai mi koyo. Gonna haci gonna bukata yo in wai ba mo a gonna so tere ka a bukata to deya dinde dira haci yo binni to ba mina ka to mon non na fortogu manga de bongo samma modan fi sabilillah fukuna mbabe ka bajina abogono la harse mbabe ka abogono la harse magari fortogo abadan fi sabilillah bi fukuna aw sadaqatul jariya fukuna ababe hatina amoto aka atama dingon ko huni wote kaye ko mare kul paise ko tonton deri ko ba bari ka bo tonton huni kuna deri mare in not kwe kwe bil an ci hay kana salin na cele haci an ci hay kana hin ka cele haci ho hatta ba bere na cene non gunna han fo de duri di hilwani ma bara hay ka ma forto hin kanu mani se ma forto hin kanu mani se ma forto hin kanu mani se agonna hanu to amani za bu mafi abawani kan merse ba biye awo han ka hilwate mana men tere ci ni bongoga di forto forto mum maze sudonna la taqiran min al ma'ruf ihan no cere kambate irpese ihan no kambate nyan na babise ihan no kambate bongo se sudonna no boro kuliya kunna haci in hune kuna ngan gunna hacinka to akanna sawa'un nan haci toyanin se man haci toyanin se au nan haci toyanin se ni ma kokar kan haci toyanin se kan haci toyanin se atama dirpe bi riba in huna duniya wa salam ka horal janna salam irpe material nanu se. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.